No hej, na samym początku pragniemy pozdrowić naszą wierną widzkę, panią Agatę, która podobno rozmawia z nami za pośrednictwem telewizora. Agato, niech moc będzie z tobą. Wracaj szybko do zdrowia. Przez wieki Sieroszowice funkcjonowały jako część rozległych dóbr kościelnych, a w tym miejscu stał pałac biskupi z 50 piwnicami. W 1441 roku Kościół w przypływie niezwykłej hojności postanowił podzielić się swoim ziemskim majątkiem z lokalną szlachtą. Tak zaczęła się świecka kariera tego miejsca. Podjazd przed frontem tej ruiny zdobił kiedyś idealnie przystrzyżony trawnik, symbol dawnej świetności. Dziś zastąpił go kamienny okrąg, pomnik zaniedbania zatytułowany „Tu spoczywa trawa, nie przeszkadzać”. W XVI i XVII wieku właścicielami dóbr zostali sieroszewscy herbu Nabram, którzy najwyraźniej uważając, że sam pałac funkcjonariuszy spod znaku krzyża to za mało, według podań wznieśli obok okazały dwór, bo kto by nie chciał mieć sąsiada w mitrze. W 1768 roku podczas rokoszu konfederatów barskich pałac biskupi został niemal doszczętnie zrujnowany. Ot taki mały paradoks. Walcząc o Polskę, zniszczyli ich kawałek. Niestety do naszych czasów nie zachowały się historyczne fotografie dworu, bo pewnie ktoś oddał je na pamiątkę dziadkowi zza wschodniej granicy. Jedyne ujęcia, jakie możemy dziś odnaleźć, dokumentają już tylko Sieroszewice i te muszą nam wystarczyć. W 1765 roku majątek trafił w ręce Stefana Karola Koseckiego Herburawicz, pułkownika wojsk polskich. Ten człowiek miał talent. Między jedną bitwą a drugą znajdował czas, by kolekcjonować bibliofilskie rarytasy i staropolskie druki, bo przecież nic tak nie relaksuje żołnierza jak wertowanie inkabułów. Jego księgozbiór liczył imponujące 2262 pozycje, starodruki, rękopisy, inkanabuły. Zbiór tak wielki, że pewnie potrzebował osobnego skrzydła w dworze. Na szczęście miał gdzie je trzymać. Po śmierci Koseckiego jego skarby trafiły do Biblioteki Kurnickiej założonej przez hrabiego Tytusa Działyńskiego.
Cóż, książki przetrwały, dwór niekoniecznie. Idealna puenta dla człowieka, który wolał pergamin od murów. Kolejni właściciele, Skórzewscy, pod koniec XIX wieku, pełni innowacyjnych pomysłów, postanowili odświeżyć stare fundamenty i wznieśli nowy, eklektyczny dwór z portykiem i zachodnim skrzydłem. Byli prawdziwymi pionierami recyklingu w architekturze. Skórzewscy rządzili majątkiem do 1883 roku, po czym, być może zmęczeni sprzątaniem, przekazali pałeczkę dalej. W 1939 roku dwór należał do Pawła Deutschmana. Po wojnie komunistyczne władze w swej bezgranicznej mądrości uznały, że dwór najlepiej sprawdzi się jako szkoła, bo gdzie lepiej uczyć historii, jeśli nie w rozpadającym się zabytku. To nowe życie, bez jakiejkolwiek konserwacji, oczywiście przyspieszyło degradację. Genialny plan na długowieczność. We wrześniu 2017 roku zabytkowy pałac w Sieroszewicach został poważnie uszkodzony w wyniku pożaru. Akcja gaśnicza trwała kilka godzin, a z budynku ewakuowano 40 osób. Niegdyś wspaniałe komnaty zamieniły się w salę prób dla nietoperzy, które najwyraźniej cenią sobie akustykę zawalających się sklepień. Co ciekawe, ktoś podobno próbował zorganizować tu escape room. Ironia losu, czy raczej desperacja. Na szczęście przedsięwzięcie upadło szybciej niż fragment dachu przy skrzydle zachodnim. Obecnie ruina należy do gminy Sieroszewice, która w ramach kreatywnego oszczędzania wstrzymuje prace konserwatorskie. No bo po co wydawać pieniądze, skoro ruina i tak ma swój urok? Lokalne stowarzyszenia i historycy walczą o wpisanie dworu do rejestru zabytków, co mogłoby odblokować unijne i ministerialne dotacje na ratunek. Jakie szanse? Mniej więcej takie jak znalezienie sprawnego kominka w tym grozowisku. Ale pomarzyć zawsze można, prawda? I tak oto kończy się historia dworu, który po latach świetności stał się ulubionym schronieniem miejscowych prepersów. I to by było na tyle. Widzimy się w niedzielę. Trzymajcie się. Cześć.